nii sai Rõuge sovhoosil 25. detsembril 1983. aastal täis veerand 100 aastat elu ja tööd. Omaaegsetest ühekülakolhoosidest ja kolmest sovhoosist on aastate jooksul välja kasvanud Võru rajooni suurim majand. Eks juubeleid ju selleks peetaksegi, et hetkeks argitöödest vabanenult heita pilk käidud teele, tehtud tööle, meenutada läinud aegu ja muidugi tänada neid, kes tänu väärivad, kes oma aastate pikkuse hea tööga on lugupidamise ära teeninud. Aga niisugused inimesi on Rõuge sovhoosis küll ja küll. Kuusk pole kaugeltki ainuke puu, mis Rõuges oma metsast tuuakse. 6000 metsahektaril jätkub aastaringset tööd tosinale mehele. Nii palju kui talvel raiutakse, nii palju istutatakse suvel ka uut metsa. Küllap see on piisav garantii, et ka näiteks 100 aasta pärast saab kogu vajaliku puidu oma metsast. Just nagu praegu. On edaspidigi igal talvel meestel raietööd, ja suusatajatele metsailu koos rohke lumega. Üle Eesti on ammugi tuttavaks saanud see perekond, kes Tartu maratoni iga-aastased pereauhinnad vastu võtab. Kaarin ja Kuri Laine koos poegadega. Rõugekandist on pärit rahvatarkus, et künnipäeval aie mees adra aia peale nakkas atra parandama. Nüüd nõutakse, et künnipäevaks, aprilli keskpaigaks, oleks adrad ja mitte ainult adrad juba tip-top korras. Juba lõhnavad porised teed tuultest ja vankrimäärdest. Kevad hambad löönd vallatult unise talve säärde. On kevad ja seeme saab mulda. Siin kandis see nii lihtne polegi. Lausa külimittu nüüd vaja ei lähe, küll aga tuleb oma kolmandik kartulist vanal viisil peoga mulda torgata. Mis teha? Kuplid. Loodust ja maastiku ju ümber ei tee ja jumal tänatud. Haanjama jääb haanjamaaks ja Rõuge Rõugeks. Taeva silmad on mu kohal sügavad ja hellad. Kõrgel rohelises kuplis löövad metsakellad. Suvi sammub üle põllu juustes viljakõrred. Mullas kobrutades käivad suured pulmatõrred. Suvi, kiirete tööde aeg. 3000 looma talvine sööt ei lähe iseenesest küüni ega silovirna. Siin on tööd kõigile, siin peab jaksama. Ei saagi aru, kellel on suvel kõige kiirem, kas heinalistel, peaspetsialistidel või remondimeestel. Kõikidel ülide kooskõlastatud töö, hea side ja pidev ülevaade asjade seisust. Need on eduka asjaajamise vältimatud eeldused. Heade töötingimuste juurde tuleb arvata muudki. Näiteks seda, et järel tuleva põlve eest ka ema-isa tööajal hästi hoolt kantakse. Tulevased spetsialistid ja töömehed paistavad asjaga igatahes päris rahul olevat. Pihlakapuna on selge märk, et lõikuse aeg hakkab lõpule jõudma. Rõugemail võib kombaini liikumist julgesti slaalomiga võrrelda.
Mõelge ise. Põllu keskmine suurus 2,5 hektarit ja sinna mahub veel mitu mäge. Päevad pooleks on poriga, õhtud jõuavad pilveta, õhk nagu kirik lööb kõlama. Kartuli maa, kartuli maa. Nagu kartuli panek, nii võtminegi. Kolmandik põlde masinat ei salli. Olgu kartuli võtmisega, kuidas on, aga saak saab salve. Ja korraliku salve. Et sovhoosi salved täis, see paistab ilusti ära oma söökla menüüst. Lõunatajatest puudu ei ole ja kiitjatest ka mitte. Hooajatöölistele viiakse toit teadagi põllule. Muuhulgas on Rõuges heal toidul rida kaerakrõmpsutajaid. Et Võru rajoonis teisi hobuse kasvatajaid polegi, on asjal peale noorte sõidulõbu ja spordihasardi perspektiiviga tõuhobuste kasvatamise kandi pealt. Karja suurendamine on lähemas plaanis. Plaane tuleb pidada nii lähema kui kaugema aja peale ette. Selleks ongi iganädalased nõupidamised. Juhtkond koos peaspetsialistidega veenduvad tänaste asjade seisus ja otsustavad homseid ülesandeid. Mis aga kord otsustatud, seega täidetud ja raamatupidamise paberitesse kantud. Sovhoosi paberites aga seisab, et näiteks sännalaut oma 4,5 tonnise aasta lüpsiga lehma kohta küünib esile rajooniski. Naised teavad täpselt, mis selleks vaja. Hoolt ja armastust loomade vastu algusest peale ning hästi meeles hoida vanasõna selle kohta, kus see lehm siis ikkagi lüpsab. Hool ja mure igapäevase töö juures, korras asja ajamine. Enam vähem hea läbisaamine ilmataadiga ja võib-olla ka natuke õnne. Ega palju rohkem polegi vaja, et järjekordse aastavahetuse eeldõdeda. Möödunuga võib jälle rahul olla. Jälle talv, jälle uue aastaringi algus.